Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Jîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser berzbûna rola hoz û êlan di civaka me de gelo sedem çi ne? Tevî pêşketina ku di hundiriyê civakan de çêbû ji aliyê teknîkî ve û hem jî ji aliyê tevna civakî ve di navbera hemû civakên cîhanê de hîn jî rola hoz û êlan di civakên me de heye. Gelo sedem çi ye? Gelo ew şert û mercên ku pêk werin di civakê de bo hêlkirina ew rih û bingeha hoz û êlan di civakê de? Gelo ew şert û mercên pêkanîna di civakê de bo pêşketina wê civakê û bo xilaskirina rêzgarkirina wê civakê ji wan peymawên hoz û êlan. Di çarçoveya vê mijarê de û bo bersivdana van pirsan û pirsine din em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Hejar Ebdulfetah e, nivîskar mamosta tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê. Mamosta dirî gelekî dilxweş bi hatina te. Sax be, ez jî dilxweş im. Her wisa mamosta Mihemed Şêxo diriya Skypeê re ji Almanya wê li gel me bê. Mamosta Mihemed Şêxo ew jî nivîskar û helbestvan û hem jî rexnevan e. Mamosta Mihemed Şêxo em gelekî dilxweş in bi Beşdariya te diriya Skypeê re di xeleka bernameya me yê Rewş û Bîr de. Spas ji te re û ez jî kêfxweş im. Belê. Mamoste Hejar em ê ji destpêkê ji ba te. Ji xwe destpêkê em dixwazin ji temaşevanan re bibêjin ku rêzgirtina me ji hemû hoz û êlan re heye. Lê em di aliyê ramanî de û hizirî de em ê vê mijara hingê mêvana xwe re gergeşe bikin. Mamoste enha wekî ku em dizanin tevî ku roja îro xuya ye li ber çava ye ew pêşketina herî mezin di aliyê teknîkî de, di aliyê îtîsalata de, pêwendiyan de, di navbera civakê de, civaka yek civakê yan civaka me bibêjin Rojhilata Navîn, Rojava bi civakên derve re wisa cîhan biçûk bûye di aliyê vê pêşketina teqenî a mezin. Û tevî zanist jî, ilm jî pêşketiye di hemû aliyan de. Ilmê heta ilmê siyasê weke bêjin di aliyê siyasetê de, di aliyê civakê de. Tevî wisa jî em bînin hîn ew hoz û êl bi taybet li civaka me hîn cihê xwe dikire. Gelo sedema wê çi ye? Berê em bilişin taban pirsa vê sualê bikin. Belê. Bera muqeddîme vê vê liqayê bê الفرق بين المستوى الفكري em bikin û بين المستوى العلمي. Îro tenha behs kir te got dî jiyan gelkî ilmiyen pêş ketiye. Evna minakê halê wê ye. Beynema المستوى الفكري em ê ser biştexin ew ya ku civakî ava dike. Ne مستوى العلمي ava dike. Ke pirsay bo xatir em bikevin di mewduê xwe de min bidebit em em gelkî dûr nakevin tarîxiyen yanî em ê 200 salî û vir de bên. Enzîmê ji hukm el-Osmanî em ê bên û dûra enzîmê diktatorî ku hatin ser vê civakê hukm dikin niha. Siyasetek meşandin ser sê bingeha. Yek jê bingeha eşairî, yek jê bingeha dînî, yek jê bingeha istixbaratî. Ev sê sulta ava kirin û deam dane serikê va sulta. Yani mesela kericalat dîn em ji pê de bilişin taban ihtiramî li kul edyan. Îro deam dane çilo deam dane we medaris şer'iye çêkirin. Ew medarisê şer'î şin ku tilabê tê de bibin tilabê camia bibin xwende febitalî civakek dan dora vî va tewafê ku çê hatine çêkirin di vê civakê de. Ve kezalîke el eşair jî. Deam dane serokê eşaire mesela xistine meclis şe'b يعني سلطات دانوا بحيث يكون خدي قرار دعم معنوي آه مادي. آه طبعا دعم سلطوي ودعم مادي. آه. فبالتالي اف جفاكا دورا في عشيرجي تالي ويش خو قوتك دي وك سلطه صغرى ضمن السلطه الكبرى. اه ففشكر افناكي بعد هندري هذه جوان ببرا مستجبوي طبعا شوانجي بهتر تيبكن ابيش انا السلطه ديني تشكرن تماما. وك اه هريمي. آه هريمي. وك ما تقول آه. مدارس مدارس مثلا مدارس دينيه وقت مدرسه المعروف مدرسه شيخ عدنان مدرسه ايدي مدرسه طبعا مستوى سوري مستوى الشرق الاوسط شكرنا طبعا. بله ومدرسه آه. بيجن اشيوخه اشيخيتيش اشيخيتيش تشكرن جوارا لجاني تشكرن آه وحتى مثلا بري اعضاء مجلس الشعب بدون ترشيح جيت كتنا مجلس الشعب ذاك سلطه دانوا فبالتالي قبل جفاكا دوراواناكي. Ev ê ku mesen ehlin, kuramin, kurxalin, heta hevalin xwe dane dora ve şûxê eşara hem jê mesalihê wa şexsî ev yek ya dua ji bo wezaifa bûn, ji bo mesela dûrî sulta emnî kes nikare bi war biştexilê. Febitalî tezîz el mefhûm el eşairî welew şeklen weleyse medmûnen we mefhûmen bes welakin hat çêkirin ser vê erdê ser va tişta. Û ev her du jî ev her du ev her du bingehê ku hatine çêkirin sulta istixbaratî jî miqabilî wê çêkir. Yanî ew sulta istixbaratî jî ضامنه ku sulta dînî û eşairî jî serxwe ve jî neçe. Tamam. Yani mesela nüfuz a nüfuzê wê fire nebe terî dijî sulta jî nesekin. Febetalî îzen muselesek çêkirin daman الحفاظ على السلطة الديكتاتورية me bêjin في أي في الشرق الأوسط في أي نظام كان أو في أي بلد يعني بيجن وكا أرى هذا بيجن بالثالوث الثالوث أيوة الثالوث. ضامن أبدا الحفاظ على السلطة. آه فدفردا بجا شي تأثيرات نفسي وفكري وثقافي هنا. اما بيجي اما برفره بتشكي بيشتغل بر إيش خب سبب بورا انا براسي تقلك يقلك يجي خوش جرينج تقول كوفايا هرسي داعم. وقت بيجي وقت ركائز وقت بنتار جبو جبو حفاظة لسر سلطة بكن او بارسنا ويرشيمي. إيش خو مجارة ما لسر ا عشائري. عشائرية. ام فازن دوي شارشوفي آه. بله. ايرو رود ده علم التنمية ده تنمية التنمية الفكرية ده. وقتيت انسانك بخي جفات اخوه يعني كجفات عشائريه ما بيجن. تمام. بلكي از ايمان بتنين كشخص بلكي اجبو مصلحة مصلحة خو از كتمه في عشيره هذا مثلا از مخونديه او از قلسم زعيف قوتامني عائلتنا او بالتالي ابناء شتكي مع مرور الزمن حتى تاثيرها خوي البنجها فكريت كيج في انساني. اجبرغ وقتي كفي جفاك كده او جفاك مثلا روجك ددو سي تشار شقة او انسان متمرد به سرف الفكر العشائري بس ولكن او دعمك بشكل غير مباشر سركي عشيري. فبالتالي اوجد كذا في خفكي وهي وجيتنا. فاذا خفكك هي مباشر وخفكك هي غير مباشر. للاسف الشديد ابنا ام قالك كتني حتى ام بتشكي برفرة بشتغل مثلا. حتى أف افكارك وجمرتين ام بكن وك اطارك بالشبيه بالفكر العشائري. يعني مثلا افكار جدر جمرتين نولي اف افكار وقتي تينا خوندن مدرسه ده روجك ددو سي شار ام تبن مدافع جبا افكار بالكي شاشنش. في نفس الوقت المنظومة العشائرية أب أشخاص يقول كفن في عشيرة مع مرور الزمن تكيف وتأقلم بالفكر العشائري وبالتالي تبي بنجاك جيرة. شو أنا دما فكرة عشائرية أو رمانية عشائرية وصاب في أويها دما كوج آلية أنظمة وأنظمة سلطوية كو وصا حفاظ صارت كن ويتبارزن ويدعم دكن أبايجي جزء بارك جواكي شخوا خدوري. شو أبنك من شاشتي ده نفكرة طبعا هو ليس فكر عشائري وإنما هو منظومة فقط مفهوم. تمام كنت لك دي دوراخو أفجي بدعم من السلطة. نفكرة. نعم يعني الفكر أرقى من أن يكون تحت أسرة أو عشيرة. أن يؤطر بمفهوم عشائري. نعم. بله. ماموستا محمد أميور نباتا محمد شيخو ماموستا محمد شيخو درياس كايبر شخوج ألمانيا بمرة ماموستا از بيجم كو ام وشخوا ام دمش نفشكن ام تيرا درباس بون او قوناغك ام بيجن روجافاي كردستاني روجافاي كردستاني بالتايبت ام بد قوناغك درباس بون وسا الرولا هوزو ايلان قلسبو كيمبو بباندور بو جبركو الرولا بارتيان سياسي كردي هبو اروسا فكر راماني ماركسيا لينيني دندريه جواكا ماي كردي ده بلاف بو تاجي ام بيجن داويا نوتي يا نوتو دوا بو از باوردكم بيشتي هرفتنا سوفيات ووقت بيجي باشماينا راماني ماركسي تدبيني افا سدم بون كو روج بروج جواكا مدى بتايبت رولا هوزو ايلان خرتر بو. ماموستا سلابريش توج ماموستا بشدار را تستديت ام پیشی دوک دانسینه که جیبونی ایلیما یانجی هوزیما دید او جی بشک جی کلپور و کلتورا جواکا کرده. کردستان هینا ت کمار کردار آوا نبوه اف يعني هنا داگیرکریە وڵاتی کوردان. ji ber vê yekê te سیستەم یان jî saziyên şaristanî xweşik nehatine avakirin. Ji ber wilo ev partî henakê bi rolekê rabûn di demekê de ku nerînin yan jî ramanina nû û pêşketî bikine nav civakê. Lê weke ku mamoste amancê pê kir hinekî rola va rejîma nîgetîv bû. Ji ber wilo hinekî rola ya nîgetîv ya êla jî kê qels bû. Niha me pêşî wilo weke danesînekê ji bê ku em peldanekê li ser çêkin em karibin tişna li ser ava bikin. Belê. Niza dengê min tê te niza na? Dengê te xweş tê belê. Berdewam e. Ji ber vê nakê weke te gotî rast ew Sovyet herift ew sîstem lê civaka me Kurdî karîbû wan tiştê pozîtîv ê ku di êla de hembêz bike û hinek jî hebûn berdewamkirina va vê rola ha ji ola ji êla û hozara dixwestin ku berjewendiyê wa tê pê ve hatibûne girêdan. Xurtkirina va êla ji wa re dîsa xwe dîtin weke serok eşîr, weke kesin mezin xwe pê peye bilind bilind dîtin yanî. Ji ji ber ku û di vê dema dawî de jî kê Partiya Kurda hinekî xwestin ku geşbînekê bidine û hêviyekê bidine milet û nemaze li Li Başûr û li Rojava bêhtir wana karîbû ku van sîstema êla hinekî nêzîkî xwe bikin û bi xwe nêzîkbûna êla çi li Rojava bê û çi li Başûr bê nêzîkbûna yê ji bonî desthilatdariya Kurd gelekî berjewendiya miletê me tê de heye. Belê mamosta Mihemed aniha ez dixwazim wisa bigim armancekê ji vê pirsa xwe. Gelo Wisa berzbûna rola hoz û êlan di civakekê de. Em nabêjin tenê civaka kurdî. Gelo dibe kiryarekî neerênî ku bandora xwe neerênî li civakê ji bo pêşketina civakê dike yan jî dibe kelem li pêşiya pêşketina wê civakê çi di aliyê zagonî de be, qanûnî de be, çi di aliyê zanistî de be, çi di aliyê geşbêdana mirovahiyê de be. Ez dixwazim vê nas bikim. Em mamoste zanê çi ye? Me got me got ti komar ji Kurda re hîna ava nebûne. Proje ne, projeyê komarê ne. Divê civak ber bi şaristaniyekê ve were guhestin, hêzê ê tê de ev partî ne. Partî rola we ji rola êlan bêhtir di avakirina şaristaniyê de heye. Demekê de ev êlêha bi roleke pozîtîf dileyîstin di dema feodalî de anî dema wextê ku iqtaiyet li Kurdistanê hebû û ev rewş nebû berî sih sal, 40 sal, 50 sal lê em niha ku bêjin wextê ku tiştek ji Kurda re were avakirin tabe di alî jê hene. Aliyê nîgetîv jî heye, aliyê pozîtîv jî. Aliyê nîgetîv gelek gerdîş û adatên di eşîra de hene bi rastî nîgetîv in. Gerek em rov wanakê bi dûr xîn. Weke çi mamoste? Tiştê ku karibin weke niha wextê ku terorîst êrîş dike Kurdistanê çi li Rojava bê çi li Başûr bê wextê ev êlê henakê destê xwe bidine destê desthilatdara Kurd ev desthilat wê bêhtir geşbîn bê, bêhtir wê xurt bê. Ez dibêjim ji ber vê nake ye mirov nikaye rolekî ji alîkî ve ya êla lê binerî. Ji di aliyê ve divê mirov lê binerî. Belê. Belê. Belê em ê cem mamosta Hajar nizanim tu dixwazî nerîneke te wisa cuda heye ji vê yekê. Esbab gelek in bixwe erê sual bi rastî berfireh ye yanî fi mujtemeyna heta الان العشيرة تاخذ دورها. Mamosta ana wek ana mamosta Mihemed got got tiştin erênî hene. Weke rola hozan dema civakê de yek ji wana dema ku metirsî mesela êrîşek tê li ser welatê mirov ku hoz û êl aliyê partiya aliyê desthilatdariya Kurdî digirin ku vî şerê ev yek jî. Di baweriya te de rastî êm el civakê aliyê ramanî de mamoste. Aliyê ramanî. Ana hoz û êl. Tiştekî wayê erênî heye di civakê de. Ez wê civakê nema dimêzênin em civak nema we nema hatine atrandin û civaka kurdî ya civaka erebî ya civaka civak hemû ketiye nav hev de ev yek ya di duwa îro heta el hêviya wela welatekî heta çê bibê ew tiştek çê bibê ez dû bingeha xwe jî ava kim ev jî şaş e ji bo ku meşakil her meşakil hene xelas nabin yanî bes daîmen wextê mirov fikiriyen bi bikevê mesaila de Mirov hilûla ji wek dibêj qula derziyê re mirov derdixê. Dixwazin bi ala tekeziyê li ser ser aliyê raman û hê hizir. Temamen. Fe îzen el efkar el yanî ego welat ava kirine ji ji ezemata xelas kirine ew mufekirîn in weleysu ehzab in. Temam. Ehzab dewra xwe tenzîmê ji mujtema re dizin. Bes welakin el mufekirîn ego bingehê ego teşxîs dike halê û ego îlacê û helê didê. Fe di mujtemeyê me de wextê îro ez bêjim Mesela wala herb heye ser me, ezemat ser me hene. Bilakis Têlar di herba alemiya duwa de çû cem Churchill. Belê. Got Churchill civak xere dibê. Rabû got ego em di herbê de ne. Got îza em di herbê de ne. Bes divê milet xere dibê. Got ka tu çi dixwazê? Got ez ê bernamej taxtîtê terbewî daxim ez ê mujtema ava kim. Got avak eleqe de ji herbê tune. Tamam. Got bere lekan di herbê de ne. Di herba alemiya duwa de ne. Li Yaban xelkê Xenadiq, kolan ji tilabê xwe re ji bo herin medresa. Negotin wala heta herb xelas bê. Îzen îzen îro ro wextê ez Vietnam divê ez tewazunekê bixim neqeba wed'ê xwe yê istiqrara xwe yê siyasî jî û avakirina civaka xwe. Îzen çêf em bi hacet in îro em mujtemeyê xwe wed haleta wê fikirî gihayê çi derecê ji astê ji bilindbûnê çi êşê wê hene çi çi pirsgirêkê wê hene divê em hilûla jêr dên em li hêviya istiqrarê nebînin. Baş istiqrar tune haliye. Baş e mamoste. Ji bo ana dûrî Em ê bikevine bêje çilo me çê bikin. Berî ana berî berî em anha tayib. Ana ev ev di civaka de wisa. Pirsa te diva xuya ye mamoste ya siya de ya. Erê ew em ê bihênin. Anha em ê bêjin. Kêfa min ji vêr te dixwazin hilûla bixebin mamoste. Tamam. Yani em dixwazin pêşî em wisa şirove bikin ji hev vojirînin pêşiya temaşevanê ji bo ew jî zanibin ku em ê bêjin a. Sedemên ku dihêlê ku eşîr hîn rola xwe bilîzînin. Tamam. Esbabê esbab çi ne? Esbab gelo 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 esbab roja îro. Esbab hene girêdayiye bi bi berdewamiya me ya şer ser herêmê me. Gelo girêdayîna bi paşketina raman û hizir, hişmendî, girêdana civakê ve çi esbab hene? Bezî ev nakê taban ev esbabê Yani bûbûne mamoste ana bi rastî carna jî mirov dibînê yani eşair çêbûne wek wek berê partiya her komekê xwe kiriye eşîre û şêx eşîre û tê dibê wela ez şêxê eşîre. Tamam. Ana di civaka me de wisa çêbû. Civaka Sûrî de. Ha berfire bû. Belê. Îro du tişt dihêlin ku kutel beşeriye çêbibin di ezemata de. Ew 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 eşîr xwe bigihîne hev. Ew nuqtê istiqrar emnî tune bê. Tamam. Wextê et tehdîd bil emn el beşerî hebê. Fa ev civak xwe digêne hev dîsa heta ku nelev bin jî ha. Bes welakin in kan eşîr bê wala in kan aîle bê wala in kan hizbek bê di ezemata de cibarê xwe digêne hev ji bo hîfazê ser xwe bike bi xwe vê hala emnî ev ezma emnî istiqrar xwe jê xwe jê xelas ke. Bes welakin ke wed'ê me ji bo xatirê em zanibin. للاسف الشديد يعني هي ام التاثيرات دولتي دنا طبعا او منظومه عشائري هي موجوده واف بالعكس اف شرê ku hat ser welatê me bêhtir tezîz kir çê ku ev eşar hîfazê ser xwe bikin ji bo ku ser xwe tesahen. Yani tedî îro îro zemen el-quwa ye heqîqeten yani. Sa ew zemen exlaq nemaye. Hem bûne zemen el-masalih. Heta di alem tevî de tedî alem te got sualek te cewabek xweş de inu kura ardî pir biçûk bûye. Fe masalih xasen fi nizam el-ewleme tedî îro ma ba'd el-hedase dibêjne el-irtidad yani. Tedî el-qiyem el-tefkîk el-irtidad yani bimana masalih ser exlaqa re ne, ser qiyema re ne. Febitalî wextê em sora musaxara jê re bênin, di civaka me de tê bînê dîsa her eşîrek ew her aîlek mezin xwe gihande hev xeturetê hisiya enu wê ji cihê wê bê wê ji cihê wê bê hilandin ya ema meselen wê kutel beşerê bên cihê wa ji wa bistên. Febitalî dîsa xwe gihandin hev û dîsa xwe bi reîsê eşîrê ve girêdan û selihandin û deam maddî dan û deam beşerî dan bes ji bo hîfazê ser xwe bikin. Di vê hala edem el-istiqrar. Em bêjin ev sedema herî giring e. Ev herî giring e. Ya ya dua taban. Ew ket bijî hesme yani ji hemû aliya. Û bi rastî ev meşkûr e. Temam cihûd el-îdare zatiyê di vê mesele de. Nenu dît go el-hîfaz ala el-mukewin el-beşerî in kan musexer bê ew mezin bê niha haliyen ev naye. Fe em demekê bidinê ne şaş e. Ne fikirî em demê bidinê de. Bes welakin madiyen û manewiyan a ji bo hîfazê ser vê civakê bikin texîrek demografî çênebê. Ez ji bo ku wextê ku şetat çêdibe neqeba. Kutel beşeriyê de bi talî îxtîraqa wê jî sehl e. Fe wextê ku hîfaya ser xwe bike ew demografiya jî nayê guhertin. Yani em dikarin bibêjin wek menzûmeke biçûk. Ha menzûmeke biçûk hîfaya ser cihê xwe dike halî ye. Tamam. Em ê ha bêje Vî awayî dirya mesela her menzûmeke biçûçik û her yek parastina parastina xwe dike, a dama xwe dike, hîfaya ser xwe dike, heqîqeten hebes tecawuza vê merhelê bike. Belê mamosta Mihemed em ê werin ba te. Mamosta Mihemed aniha mamosta Hajar Nerîna xwe di aliyê vê yekê dida vê bijarê. Lê pirsa min ji bo te mamosta rola partiyên siyasî kurdî. Ana em dimeyze dikin derdora belkî 60 partiyên siyasî kurdî çêbûye ku sêr ji wan serê sedî belkî not ji not û pênc ji wan partiyan bê bandorin tenê wek nivîsgeha wan heye û çend kesayet li dora wan tenê. Di nebê eva sedemek ev paşketina rola partiyên siyasî, ev nerewabûna çêkirina partiyan bûye sedema ku hoz û êlê Kurdan jî pir bûne. Meyze dikin îro her partîkî bibore her eşîrekê xwe nezimandiye û sindoqek xwe malî çêkiriye û rîasa muştereke ya ev bibore serokek ji xwe re daniye û dîwanek ji xwe re daniye. Em dibînin ezaima û dereha ev tişî he. Nabînê sedema yêna ku teracua ew partiyên siyasî kurdî ku bê bandor in civakê de sedemek jê berzbûna rola hoz û êlan e. Dizanê mamosta di civakê de te dît niha me got em di qonaxeke veguhêz de derbas dibin. Qonaxên veguhêz bi xwe re gelek tiştên ne rewa û ne yên objektîf bi xwe re tênî. Niha wextê ku projek siyasî jî ava dibe, ew proje hay siyasî yasena deyne ji bonî çêkirina partiyan. Em ku em hinekî li tozika wê binerin, her kesek her partîkî karibe 10,000 kes bênê û navê wa û ciha û li seranserî herêmê karê ji xwe re partîkê ava kî. Lê gelo ew mercê ku ku vê proja siyasî ya Kurd danîbûn van partiya karîbûn pêk bên? Nerîna min na. Êl jî kê vêca tiştê nexweş ew e ku hinek ji êla bûne partî jî. Lê em nexwazin nava jî bêjin lê yanî belûna hinek êl. Em bibêjin ana partiya kaskan çêbûye mamosta Mihemed Şêxo? Partiya kaskahê çênebûye mixabin û partî ser eşîra te bêjin. Belê. Na ev partî jî kaskarê çênabin. Ev rola eşîrtiyê yan jî ya êlan di civakê de weke ku me got bi ber bi ew rêveçûna şaristanî ya civakê ye. Wextê şaristaniya civakê bi pêş dikeve rola êlan hinekî sist dibe ta ku mirov karibe xwe ji gerdîşên wan yê neyînî yan jî yê negatîf xwe rizgar bike. Vêca Sîstema ku hatiye nivîsandin ji proja me çi li Başûr û çi li Rojava ji bo çêkirina partiyan ew ew proje divê mirov lêvegerîne gelê çêke. Ya dîtir êlê me ji ber ku me got gelek sedem hebûn ji bonî ku êl xwe nêzîkî hev bikin. Me got terorist dixwestin êrîşa birin herêma me yan dîtir gelek tevlûhevî çêbû. Civak binyatê civakê hatine hêrfandin, milet li tişkî digeriha ku xwe li dora wê kom kî. Me çi dîtin ji êlê pê ve êl li vê dê bi roleke xwe bi çilo dîrokî me got me got weke ya Bedirxaniyan ya Berzaniyan ya êdî demekê de bi roleke xwe pozîtîf re bûn. Fe niha ew rol gereke ji wana were standin bibe rola partiya û ya projeyê siyasî çi li Başûr bê û li çi li Rojava bê. Nerîna min de wilo ye. Belê. Mamosta Hejar, aniha em ê werin li ser ji navbirina yanî îzale weke bê mukafeha yanî mukafeha civakekê bikin şert û merc mana şert û merc dibin. Ew şert û merc çi ne? Da ku ew civak. Civaka karibê ji wan hemû xwe tiştê xwe selbî ê ela erînî xilas bî yek ji wan ji xwe rola eşîrtî. Niha berê her tiştî wextê mero tişkî ava bikê çi nebe mero şerê êdî bikê. Yani mesela tu belşê eno tu şerê menzûma eşairê bikê şaş e. Ev yek. Ya di duwa yani dikarê tabi ev nakê berfireye gelekî divê tu wext bidê me ev mesela fikriye gelekî. Tiştek heye di ilûm tenmiyê de dibê şaşbûn mewlûd el xeyr mewlûd min eş-şer wel xeta mewlûd min es-sah والصح مولود من الخطأ. تمام. يمكن طبعا تحويل المنظومة العشائرية تمام إلى فكر حزبي. شلو؟ أنا أنا مستوى محمد الشيخ جي وهناك هناك عشائر بن أحزاب. لا أمس نولد بشمين أفشاشة يعني تغيير المسميات شينابي. تفكير في الرامن. تغيير المسميات شينابي. هاي بوكو برسكتها هي أنه بالفعل و انسانين ابي زانا تديبون كوبون روشنبير نما خواستن وي صفة عشائري سر بهلن صفة حزبي على أساس بيشكتيترا بس ولكن تحت اسرة المنظومة العشائرية بشريا ككتلة بشرية أو بوداعم جيرة حتى تحزب ده. نعم نبي تشتغل ايما ايما افجباكا هناك ياجو تأثير بو بفكر العشائري. تمام. ام وي فكر العشائري سر بشغل بدبن جهي أساسي. يكجي التنشئة الاجتماعية أمد بجني ده ويا دوام بجني برنامج التخطيط التربوي. اف جواك وچلو ابا بما مست تنشئة الاجتماعية دريا دبستان رابي دريا لا دبستان تري نكارن ابا بكن. دبستان فئة من المجتمع اباد كي ابيت كبي مدرسة ده. بس ولكن له مجتمع ينقسم إلى ثلاث أقسام. الطبقة العاملة هي، الطبقة المهنية هي، تمام، والطبقة الدارسة هي. الطبقة الدارسة بلكي تو ابا بكي مستواك فكري جير بلند بكي، بس ولكن الطبقة المنتجة فئة منتج وقتي أو خدي رأس مالها أو خدي قراره أو خدي اقتصادها وقتي أو فكري هناك هي مرتبطة بالعشيرة. أف مستوى العلمي ديسا نكاري تأثير أقول جباكي بكي. ما مستوى أو الفئة العاملة أو اليد العاملة وقتها الصناعي بي بكل الأحوال شو عشيرة دي شيء. نعم نعم نشرت في مجتمع كمجتمعنا الناجي بالعكس. خب عشيرة بهتر جريد ديش بخاطر منتج خفرش. كان فيش استخدام بكي. إذا حتى ماشي مسألة ما بر يعني بر متعلقة أم نكهن أو مسألة إنه مش في تفكيك العشائري. أم أول شيء بيشيلوا تفكيك العشائري بكنت في المجتمع ده. تفكيك العشائري بمسألة الوعي المجتمعي. الوعي المجتمعي إنه انتمائي تشيكي عرديرة بهترج عشيرة عشيرة. إذا اختيت انتمائي شيكي بيت احتوائي شيكي. أنا انتماء بخوجي شروطي هنا. هذا استمتاع. شو بقول دبند هي هنا. احتواء من قبل المنظومة الحاكمة، تمام. جفي جفاكرة مثلا وقتيت طلابتها بين خرجات مهندسية الطبقة العاملة جمتها الطبقة المهنية وقتيت بإدارة بجريدي تمام. فرص عمل تجوار ايوه فرص عمل تجوار بوفرني وترفاهياك مجتمعي وتحفاظ سر قيمتها وبشري وانساني بكي تعمليا او نما خب عشيره بجريدي بالعكس ويخب وجودها خو وانتمائي بانتمائك اداري احتواء شيء بنا وقت احتواء شيء الطرف الاخر وحفاظ سر في ادارك وحفاظه سر مكانتها ويكريا وقيمه جير شيكريا فبالتالي انتمائي بيرشيت كي اداري وبعرديبه بهترج عشيرة ما مصطفى انا ابيا ببر بس تاني خلق. يعني بيجن اف جيل قد بيجي حياة تربوية تمازن كر وتبقى شهادة كر تداخوندن هشمندية وك اندزيار وك بروفي باريزر. تماما. بروفي بزيشك بروفي يعني علم اجتماع خلاص كت إدارة مؤسسة مؤسسات إدارة ده. ولكن او مجي عشائري جباوي خوجي خلاص بويا. لا بس طبعا برستيكرن ام بيجن يعني مثلا نكن فيكون. تمام. تغيير فكر المجتمع يحتاج الى مراحل. اول مرحلة عملية تراكمي. عملية تراكمي. اول مرحلة تبيتشي تبيت ويب عشيره نجريدي تبخوا جريدي. تشلو يبخوا جريدي تي قيمة دي. ايوه تمام. تشلو قيمة دي تي كرامة تجير شيكي. اولا تي سبل العجر بوفريني. تمام. وسبل التحقيق العدالة. تجير بوفريني. بيجي وقت مركز وظيفي. تمام. كمركز وظيفي قادر يعني نحن لسنا يعني قلت لك هيا نحن لسنا مع الدولة لصالح العام وإنما الدولة صالحة للعيش. أيوة. إيرو أختي أختي هجرة تشيد دشن جي كارم خدي بكن. بله. بس ولكن الوجي تفكيك عشائري شيد بشما يقول إنسانة قيمتها خدي الودري. بله. فأنا ما جر لازم أخذ عشيري بكرة وقتي أو جفاكا الفرجي بوي قيمته بحسي. أبا أبا هم بنا قرنا أو قلنا فلادمير إليتش اللي قلتي شخوا. Wî jî xwe spartiya fikrê Marksî dibêje dibê li kul وجود الوجود الاجتماعي يحدد الوعي الاجتماعي. طبعا. تهدي eva yani. يكون نمط من المعيشه نمط من التفكير. تماما. يعني ev pir muhim ev nekî. Fe îro muhima manzuma hakim go vê go va insana bi xwe ve girêdê nehêle go bi eşîrê ve bê girêdan. عن طريق تحقيق العدالة، النظام التربوي، سبل العيش الكريم. تبخ بكريدي تبي عشيرة بردي نما جير لازمة. راست. راست. بله. ام هر جم ماموستا محمد شيخو. ماموستا اوسا برسك. ادبيجم تجي تديتيا برچاوایا کو gelek ji rewşenbîrê me û nivîskarê me û xwedî giravî xwe dikin pêşingeha civakê û rêvebertiya hinek saziyên rewşenbîrî dikin. Em wa dibînin ku derbasî komên hoz û êşa eşîra bûne û bûne ketine îdara wê de weke tê îdara rêveberiya her eşîrek her hozek rêveberiya ê çî bû ketine wê rêveberiya wê eşîrtî de. Tu çawa dibînî vê zahira hanekê vê diyardeya ha? İnsanî mamoste ez ev cara siye ez lê divegerim li xaleke giring. Belê. Me got Kurd hîna ji tiştekî heyîneke wayî siyasî tune ye. Projeyên siyasî ji Kurdan re hene. Ev tiştê ku mamoste çêl dike û wana jî kê dibêje giring in û baş in lê ku tiştekî Kurda hebe, komareke wa hebe, heyîneke wayî netewî hebe. Belê. Em hîna dagirkirî ne. Foxtê ku em dagirkirî ne, wê destên van rejîma di nav civaka Kurdî de hebe û wê bixwazin vê giyanê eşîrtî di nav civakê de xurt bikin. Lê ji ber vê na, yani çi rejîma Sûrî bê ya Tirkî bê, çi Iraqê bin, çi Îranê bin, dixwazin ku zilamê xwe di nav va civaka de çêkin û rola van êlan geş bikin. Vê vêje kesên ku gunhate got yên ku berê çi di rêxistina de bûn yanî çi di saziya de bûn, hinekî xwe dibînin ku karin bêhtir xwe di civakê de yan jî weke dibêje nerîna giştî ya dora xwe bi xwe re biçespênin û ew jî kê vêje hinekî dest xwe bixin narevîna herêmekê yan jî ya êlekê yan ev gotina te gelekî rast e û bi rastî ez li vir ha niha em li vir li Almanya tê mîjînê her serê demekê tê û filan êl li hevdû civiyana. Li Almanya ev çi ye? Ji ber hîna girêdana van kesa bi civaka me li Qamişlo li Rojava re heye. Belê. Ev jî kê roleke negatîv e bi rastî. Yani belkî nerîna. Belê. Belkî negatîv bê ew erênî bê ji ber ku em bibêjin ji aliyê danbêdan ve, wek bêjin ji aliyê peran ve, ji aliyê demek madiya bê, ew belkî erênî bê yanî. Na mamoste rolê ê ji tiştên negatîv hene di êlê de. Niha wextê ku gelek jê dibînin li gorî têgihiştina we ya ramanî û ya yanî fikrî yanî. Wextê ku dibînin hêzek li dû vaya îro bi tiştekî çewt rabû, yek kuşt, yanî tiştek kir, yanî wextî li wê êl li xwe bêşkê, me civakê de wilo bû, li wê li xwe bêşkê xwîna înakê bê, xwîna înakê li ser min sed dolara, sed werqe, sed mana avaya mamosta. êl Mamosta Muhammed, mana ava tebiatê wî qanûnî hene medaliyê civakê de, wexta ku mirovek wisa dizanibê ku mirovekî bikuje bîst wereqe ser nayên, wê ew wê wêkî dî jî wê ew guhdan û hezir tune bê. Mana ava rolek xirab e ji bo qanûnê jî û ji bo civakê. Ber vê nakê yasayên em me got em vê qonaxa dixwazê herî qonaxeke dî divê guhertin tê de çêbin. Divabû sazî yan jî rêxistinên gonha li herêma li herêmên me ê Kurdî û desthilatdariyê dikin, divê li ser van yasa gelekî bi giranî li ser we rawestin. Kesên xwedî tecriba. Yasa ne wilo ji aliyê civakê re ji bonî wê birêxistin bikin. Bi rengekî xurt dakaribin va tiştên ê êla yên negatîv hino hino kêm bikin û rola yanî bidine xuyakirin ji milet re bê tiştine negatîv hene di êla de. Divê mirov xwe ji wana kî biparêzê û wana dûr kî. Lê tiştin hene di demekê de me got bi çend qonaxa tiştin hebûn ew jî pozîtîv bûn mirov karê bê ji war bêjî. Lê wextê ku em ber bi civakeke şaristanî yanî em ber bi civaka medenî re derbas bibin em herin êdî wê rêxistin û saziyên ê medenî ew ê vê cih bi rola xwe rabin û civakê geşbîn bikin û helbet evna jî girêdayê me got me got biryareke siyasî ya ku civaka Kurd tê de derbas dibe. Belê. Mamosta yanî bi rastî jî mirov wisa carna mijûl dimêne lo mirov wilo wisa tiştne wilo berovaj ji hev dibînî. Mesela ana Fransa Fransa kê ew pêş mala Galibilso Galibilso ê ew rewşenbîr bû ê ku pêşengiya civaka Fransî kir demek ji deman de. Ta goşdarkê ji de Gaulle pirsîn ku ma Fransa kê ye ku Fransa Sartre Voltaire ê ku rewşenbîr rewşenbîr ew ê pêşengiya civakê ne. De baş e ana ê pêşengiya civakê îro derbasî ho qebîlekê û eşîrekê dibin û îdara wê eşîrê dikin. Ê ka wê çilo wê pêşengiya vê civakê. Divê em piçikê li mefhûm el museqef vegerin. Belê. Niha wextê te behsa de Gaulle kir el museqef taban tarîfa wê nake ne rewşenbîr e. Ne enu wela xwende ye ew muttalaa ew çend kitêb xwendine ew şehadek elmî pê re ne. El museqef ê ku dirasa mujtema dike û fikrakê de yutawwir el mujtema min hala ila hala afdal. Ev tarîf el museqef e. Li esef şedîd divê em li xwe vegerin ev îttîhad museqefîn yanî her kes xwe kê rewşenbîr ne şaş e. Febitalî ew xwe ne rewşenbîr e فبكذا او تعريفه تعريفه عضوي وقت نقلي عشائرك بوظفه امرك طبيعي بيقول نرو شنبيره تمام صفه او او صفه دايخه بس ولكن حقيقه او نصفاويه فبالتالي السؤالات تجي خدايا بس ولكن ام الصفه جي راجني آه. ام كارم بخنديا بلكي مؤلفك بي بلكي شاعرك بي تمام. الجور كنت بيجي مالا بس ولكن صفه الروشنبير نايسر. الجور كنت بيجي اساسي خدا دبنگاه ودا نروشنبير ابدا. فبالتالي السؤالات الطبيعيه قلت قياده عشيره كي بكي مشكله تبدا اه بقول روشنبير يعني او حتى روشنبير بيجي اسقاط بيصير يعني شيء. أبا خوش اسقاط بيصير. يسقط منه الصفه. انا براسيجي انا بقدر بك بيني شكي شرمه يعني. وي. يعني بروفك روشن المثقف هو الذي يدرس المجتمع ويطرح فكرة ليغير من حالة إلى حالة أفضل. فهو المغير يعني. لأنه والله وش فيرب نقل فيرب نقل فيرب بالعكس جي خد الثابتة أم بيجني المثقف هو الثابت المتحرك. بش بارقي جرانا دابا خب كي مثقف. بارقي جرانا ولا ثاني بيست حزار كتاب وخليت نبي مثقف. طالما لم تطرح فكرة إبداعية في تغيير من حالة إلى حالة أفضل. بيني قارئ. اف تعريف المثقف. كان بقارئ تماما. بلي. فبالتالي السؤالات الطبيعيه قارب كبي عشيرة بي سروكك ببي شيء مشكله جنبيتنا يعني. او ك وك انسان كي تخوازي او جيب كبي منصب كده. طيب ماموستا انا براسيجي برسك البام هاي انا عم نسى بقى روشافاي خوش ايفي تعليم ليه ميزان براسيجي انا ماموستا يعني دبيرة ما هاتي يعني ام تدي شي انا نكسيش ما قلت يا طبعا يا ما بتوكا دخوانديا يعني دمكش دمان وك جفاكا ما روجا روجا فاي كردستاني هوزو ايلين كردا البشت حسابه. تقول نوا ام داعمش بارديارا حقيقة. انا رجائيرو برفايشي بو يعني. انا رولا هوزان وايلان بيهتر بوجي احزابه. براستي از ناخم سكرا عشائر از تخم سكرا احزابات. اه. برس افا. برس خوش. جبركو سدم جي تراجع وانا باش كتنا باش دفع بقريانا يعني جي رولا لا ابناء سكرا احزاب يشبقوا مفهوم او برنامج سياسي واضح تنجم ولكن تدي العاطفه السياسيه هي والمفهوم السياسي هي. تمام الفكر السياسي. إيرو الفكر السياسي سر شو أفاد به؟ صار مفهوم قضية أفاد به. وقت مفهوم قضية تي واضح كرن برنامج تيدان منهاج سياسي تيدانين. بشتي منهاج سياسي البوصلة السياسية تي خويا كرن. بشتي البوصلة الهدف تي خويا كرن. فوقتي أف أحزابي هناك. شو قاعدة حزبي قاعدة جماهيري هري تماما. إيرو بالعكس وقتي جو أز فسرك كمنظومة حزبية يعني مكتب سياسي رجال مركزي أز خد بينم بشنج جفين بلاطيرة وقتي أف عشائر نيزيكي بون جرك فيدش في عشائري كربا على الأقل مفهوم عشائري كربا مفهومك وطني. للاسف الشديد الشخصنه في الموضوع نتيجة انه تي منهاج سياسي جماعتنا استغلال كرن لغايات شخصية فقط ان كان جبوا انتخابات ابي او عدد تمام زيادة عدد ما أو دورة أو حضور اجتماعي أكبر بموجب جذب العشائر. للأسف الشديد فخلل ند مفهوم العشائر بري أم بزان مفهوم كفنا فالخلل في المفهوم الحزبي. فقازنه ما اجوارا نجع عشيري. وك وخدي جرافي افيكو خد كن سركرده قيادات الاحزاب. طبعا برنامج ما مست برنامج جماعتنا حتى انها مفهوم. برنامج هيا. برنامج نظري هيا. نظري يعني حمو بارتي سياسي زباوي داخلي هيا. ومؤتمرات تواشيد بن وبرنامج او برنامج نظري نواقعي قال لك يعني ايرو از جواكا جواكا خوي كردي امي بيت سوري ده تمام. كا كيج مر داي خويا كرن خوشكاي كيج مر بنجها ويدانيه حتى از برنامج سياسي يتوافق مع الواقع الكردي في سوريا از دينا تنا يك ياد حق تقرير مصيري اديات حقوق ثقافية اجتماعي بعاطفه سياسي بعاطفه كردي لسنا فقط لا غير. بس تبرنامجك سياسي ولو واضح جيرك او جي كاربي بفكري وبيخو اباكتنا للاسف الشديد يعني. بله. طبعا ابناء بيجي نحمو احزاب بيجي يعني نعم من بشكل عام بشكل عام ليه بشكل بشتي يعني اكيد اكيد اكيد. احزاب هنا دي جهودها مشكورة يعني مشكورة جهودهم انه حتى انا بتشكي حفاظ بس خوفقرن باشا يعني الخوفقرن باشا. باشا باشا. ماموستا محمد امي جاردي ورباتا هما عين وي برسي بخوا يعني ام دوي چارچوف هيدا ام خوازن وسا تجي نرينا خبتي قالوا بله. رولا پارتیان پارتیان کرد براستی رولک دمک ده گلکی گشبین بو و خرد بو جواک جی که پی پیش خست. نمازد دوی قناغا گو بکارانی نوان رامان مارکسی لینینی ای حالو گورولا دینجی یا اولجی اولانجی و یا ایلانجی که هنکی قلس کریان. بله. لی دما گوهرتن وقتی چه بن گلک دست دکفنه جواکی ده. بجمع گوت ما گو چه رژیم بن چه کسی گو بخوازن گو اف پروژین کردی گشبون واده چه نبی و انا خواست گو ویجا دریا زلامی خوره جواکی دیس هنکی پاش بخن. و براستیش که رولا پارتیا هنکی تخپاش پشتی گو پارتیا دیجیتیا هف کر. يعني بين هالروجافا د بروجا ديجي هاف كارت كن الباشور د بروجا ديجي هاف كارت كن وقتی گو هیزن کردی یان جی پارتیان کرد یعنی دو گروپن به هفدورا گرک او بخوا ببینن امتدادش هفرا يعني ببنا يعني ببنا عمق جهدورة وقالك تكليا بهدورة بكن كارن دجواك ده قالك تشنا باش يعني ما محمد تاني جبوي جبو وك بوك انا هاد ده حمو جواكين جهاني ده ملتين كو خبات كرن وتيكوشين كرن ديجي دستهلادارن وداگیر كرن خوا جواك وان بونا دبش اما يك جي الفيتنامي مانا فيتنامي بشك جي الالية امريكا دسكني وبشك الالية جبهة وقت بيجي انيا ولاد باريس جبهة وطنية بقيادة هوشمينس جباك حمو صاب ما مستلي د د خالن بحندا بله. دهنهف وقتی گود به دوز دوزانه تویتا و یانجی ناروینا ملتی و دهنهف دو ليش هفدو جدانا نهال ولاتك وك امريكا دا دي بارتي سركا يا كوماري يا ديمقراطي انا قالك تشاد ديجي هف كارتكن لي قد بي برجونديا ولاتي واي امريكي خد دسي خد دنا دستي هف ودبنا الولاطي ما مخابن الولاطي ما يكون ها الجهة ما براسي ام بي ولاتن ام تخازن ولاتك جمري تشيبي الدبراغو كرتي دجين اف راستیها جوار نبل هو هزیم کردی اوه گو بونه دبش یادی خوازه یادی تر تنبکی و اوش که بو بلاتك براسي گلکی مزنا دفابو بله موسى محمد از ابو بورا براسي دم جارك الرما مهنك درفني نما وستا هاجارجي ما وستا شخوا الدنيا دا شخوا خطك هيا ديجي وخطك هيا وقت بيجي علي أواكر ده أم هاد زانن كو ريفبريا خسر ريفبريك جبو حمو بيكاتين رشات باكر رشات سوريا و. Û karekî baş kiriye di aliyê levhavkirina û levkomkirina û rola hozan di rêveberiyê de. Ev tiştekî bi rastî pir erênî ye. Belê, mamosta Hejar nizam gotin li bata hevê a dawî. Xwedê dem nema bi carekê re bi rast. Newlê ye. Erê bi Xwedê. Ê, tamam wallah tu gotinê bi te bes gotina min eno te suala te tarî pir baş e eno كيف يمكن حل هذه المعضلة طالما أن العشيرة تلعب دور سلبي؟ أم تديما قوت السلب من الإجابة والإجابة من السلب. دور العشائر أم كارنت عزيز بكن بس أنه أم هاجي هبن أم نكن مسألة التحاصص في السلطة. بله. جابوه مسألة تحاصص وتوزيع المناصب بموجب مفهوم العشائري زيد راهو خراتكم. بيجي بس براسيت أفا ترحي ولا قان. قلنا داوي. بله ماموستا هجار نيفيسكار قالك سباس جبو بشتريات دي خلك كيف خوش قالك بحاضر ماموستا محمد شيخو جا ألمانيا دريا سكايب مربو ماموستا محمد ام قالك سباسيات كن قوت بشداري في خلك بوي. چاوێ me û her serkeftî bin tijî û kanala Rojava jî û hevalê me jî. بله تماشاوان تلویزیون روژاوا وی هوا امکان داویا خلکا برنامه خو ایرو.